Bèrdat e problema tabata ta ku e liña di barko ku ta transportá esakinan tabata tin un eksploshon a bordo di un di e barkonan aki algun luna pasá i ku a hasi ku a para tur transporte di eksplosivo. I esaki el a par'é temporalmente pero sin un fecha i a hasi ku nan a keda warda. Normalmente klapchinan na Aruba ta wòrdu bestèl ya for di kuminsamentu di aña kaba. Tur esaki e trámitenan ta kumsa wòrdu hasí, e permisonan ta kumsa wòrdu pidí for di kuminsamentu di aña pa nan por manda esaki pa China, pa tanten ku China no tin e permiso aki e no ta kuminsá traha e klapchinan. I esei ta wòrdu hasí trempan den aña kaba, sperando riba e transporte e ora ei pa pa e klapchinan por yega i kaminda ora yega na e parti transporte i nan tabata tin e problema. Ku e e kompania ku ta transportá nan a bisa ku e no por transportá e klapchinan i a buska tur otro maneranan pa via otro liñanan di barko pa transportá tòg, pero esei tampoko no a logra den sentido ku kada kompania tin nan reglanan kon pa transportá e klapchi. Por ehèmpel, tin ta transportá kònteiner di 40 pia, otronan ta bisa bo nò, di 20 pia so mi ta transportá. I kisas e 20 pia no ta kuminí, por ta e preis ta asina haltu ku e no ta kuminí bo transportá den 20 pia, pasobra asina bo no ta bai bende e e produkto ei mas na Aruba. I asina keda kantidat di issuesnan ku na final por a mira ku e no ta posibel mas. Dus si awe nan kuminsá modi papia load e containernan, E no ta bai logra yega e e trayectoria ke tin pa yega Aruba, no ta logra yega, e no tin e tempo ei pa yega. Bon, esei ta keda semper den man di e e importadornan, kiko nan lo bai hasi. Mi ta komprondé si ku tin algun di nan ku ta buskando ainda alternativanan dor di biaha. Nan ta bai hasi biahenan den region akinan pa mira unda si nan por kumpra for di e paisnan aki. Pasobra tur e paisnan aki òf mayoria di nan ta dependé tambe di China, pero kisas nan tin un stòk kaba den nan poder ku nan por bende i esei ta lokual ku nan ta bai buska ora aki unda nan por haña. Pero lógicamente si ta asina mes e cantidad no ta di e grandi manera cu nan a manda pidi y ademas tambe nos ta bay tin e problema di di pagara cu e famoso pagara cu tur hende ta busca pa fin di aña y esey lo ta bay bira un problema pasobra si mi no ta ekiboca Aruba, Kòrsou Ta e islanan den nos region aki bandanan ku ta únikonan ku tin tipo di pagaranan manera ku nos ta haña nan kustumbrá di pagara di 200, 300 mil, mei miyon, un miyon. Eseinan no ta wòrdu permití na otro paisnan rònt di nos aki bandanan. Si bo tuma un ehèmpel na Merka mes no tin e tipo di pagara ni ku ta bini den kaha asina ki ta pagaranan chikitu chikitu ta bini repinan di pagara. Dus E ta bai bira difícil e ora pa pa tur e productonan cu nos ta acostumbrá di mira lo ta bai tei y kisas no na e cantidad tampoco cu nos ta acostumbrá. Y locual cu nos tin na nos na locual cu nos tin na wela no tin nada cu nos ta bisa cu por reemplasa locual cu falta? Bon, na wela nos tin ainda e e loke restante di aña pasá. Pero nos ta papia kinan di un kantidat hopi limitá si. Si bo bai kompara lokual ku ta wòrdu importá tur aña, e averahe di importashon di containers ta mas o ménos un 16 pa 18 container ku ta wòrdu importá i na wela nos tin kisas tres container di aña pasá i si nan logra trese dos tres container mas ya e kantidat ta hopi tiki kompará ku e añanan anterior.